Mantinido sa Alert Level 3 ang Bulkan mayon. Alagad si Nanay Victoria kang Barangay Fidel Sortida sa Santo Domingo Albay, padagos manggiraray ang pagpapatanom ning paroy sa saindang umahan sa Barangay Lidong. Laog sa 7 km extended danger zone ang Barangay Fidel Sortida asin Lidong. Sigun kay Nanay Victoria, daima nawawaraan sa iyang paghandal. Alagad mantang dai pamandasin da pigpapa-evacuar, kaipuhan niya dang aprobitsaran ang pagkakataon na makapatanom panin paroy. Sayang man kaya daakan panahon. Pagkaon me, tapos mga gamit mi bagas, araw kang banig, ulunan, tapos simpre sa mga bado me, ang may pigpipreparar me, tapos nainot na suranso, na ama na suranso me duman. Sigun kay Edgar Balidoy, Municipal Planning and Development Coordinator kang LGU Santo Domingo, 100% na sindang nakahanda in kaso dagos ng magbaba ning kasuguan ng gobyerno probinsyal asin hagado ng pagpapa-evacuar kan mga residentes ninda na nasa 7 to 8 km extended danger zone. Kita dyan, may mga lugar na kitang na-identify na evacuatan, and kung in case may sudden eruption na mag-move out ang tao, doon muna kita giraray sa San Andres Elementary School and Bicol National High School and Salvacion Elementary School for 15 days. Sa ngunyan, sigun sa Feebox, malabo pa na itaas ninda sa Alert Level 4 ang estado kan Bulkan mayon. May mga pigihiling kaya dasin ng barometro sa paglangkaw kan level kaini. Nahasta sa ngunyan ang daipaman ninda nahihiling sa mga pigpapamating irregularidad kan Bulkan mayon. Alagad sa ibong kaini, mas maray manggiraray daang nakahandaan mga residentes na nasa laog kang extended danger zones, huli ta ano man na oras posibleng magkaigwapanin mas malalang pagbabago sa kamugtakan kan Bulkan mayon. Kailangan nating magpa-evacuate kung kinakailangan. Kung umabot na po sa tingin namin ay umaabot na ng maring umabot na ng 6 kilometers. Lumagpas sa 6 kilometer boundary yung mga oson. O di kaya yung lava flow din ay umabot din sa 6 kilometer boundary. Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kang Feebox, alas 8 kasubagong aga, uminabot na sa 295 ang naitala nindang rockfall events mantang tulo ang nairehistrong volcanic earthquake. 962 na tonelada naman nin sulfur dioxide ang naitalang naibuga kan bulkan sa laog ng 24 oras. Inabot nin 2.7 kilometro naman ang laba kan lava flow na naitala sa Maisi Gali asin 1.3 kilometro sa Bunga Gali. Mientras tanto, piglilinaw kan Feebox bakung kausa ning pagsabog ang nanuntara na mahibog asin maitom na aso pasado alas 7 kasubagong aga sa may porsyon kan Segundo Distrito. Kausa sa naman daini kan pyroclastic density current o uson. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.